Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. От Матфея Святое Благовествование. И следовало за Ним множество народа из Галилеи и Десятиградия, и Иерусалима, и Иудеи, и из-за Иордана. Увидев народ, Он взошел на гору, и когда сел, приступили к Нему ученики Его. И Он, отверзши уста Свои, учил их, говоря: «Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. Блаженны милостивые, ибо они помилованы будут. Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят. Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божиими. Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за Меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнали и пророков, бывших прежде вас». Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес, и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшаго в третий день по Писаниям, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа, Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и сславима, глаголавшаго пророки, во едину святую соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. На Тя, Господи, уповах, да не постыжуся вовек. Правдою Твоею избави мя и изми мя, приклони ко мне ухо Твое, ускори изъяти мя. Буди ми Бога, Защитителя, и в дом прибежища, еже спасти мя. Яко держава моя и прибежище мое еси Ты, и имени Твоего ради наставиши мя и препитаеши мя. Изведеши мя от сети сея, южа скрыша ми, яко Ты еси Защититель мой, Господи. В руце Твои предложу дух мой, избавил мя еси, Господи, Боже истины. Возненавидел еси хранящия суеты вотще, аз же на Господа уповах. Возрадуюся и возвеселюся о милости Твоей, яко презрел еси на смирение мое, спасл еси от нужд душу мою, и неси мене затворил в руках вражиих, поставил еси на пространне нозе мои. Помилуй мя, Господи, яко скорблю, смятеся яростию ока мое душа моя и утроба моя. Яко исчезе в болезни живот мой, и лета моя во воздыханиих, изнеможи нищетою крепость моя, и кости моя смятошася. От всех враг моих бых в поношении, соседом моим зело, и страх знаемым моим, видящии мя вон бежаша от мене. Забвен бых, яко мертв, от сердца бых, яко сосуд погублен. Яко слышах гождение многих живущих окрест, внегда собратися им вкупе на мя, прияти душу мою совещаша. Аз же на Тя, Господи, уповах, рех: Ты еси Бог мой, в руку Твою жребии мои. Избави мя из руки враг моих и от гонящих мя. Просвети лице Твое на раба Твоего, спаси мя милостию Твоею. Господи, да не постыжуся, яко призвах Тя, да постыдятся нечестивии и снидут во ад. Немы да будут устны льстивые, глаголющии на праведнаго беззаконие, гордынию и уничижение. Коль многое множество благости Твоея, Господи, юже скрыл еси боящимся Тебе, соделал еси уповающим на Тя пред сыны человеческими. Скрыеши их в тайне лица Твоего от мятежа человеческа, покрыеши их в крови от пререкания язык. Благословен Господь, яко удиви милость Свою во граде ограждения. Аз же рех во исступлении моем: отвержен есмь от лица очию Твоею. Сего ради услышал еси глас молитвы моея, внегда воззвах к Тебе. Возлюбите Господа, вси преподобнии Его, яко истины взыскает Господь и воздаст излиши творящим гордыню. Мужайтеся, и да крепится сердце ваше, вси уповающии на Господа. Господи, прибежище был еси нам в род и род, прежде даже горам ни быти и создатися земли и вселенней, и от века и до века Ты еси. Не отврати человека во смирение, и рекл еси: обратитеся сынови человечестии. Яко тысяча лет пред очима Твоима, Господи, яко день вчерашний, иже мимо иде и стража нощная. Уничижени лета будут утро, яко трава мимо идет. Утро процветет и преидет, на вечер отпадет, ожестеет и искнет. Яко исчезохом гневом Твоим и яростию Твоею смутихомся. Положил еси беззаконие наше пред Тобою, век наш в просвещении лица Твоего. Яко вси дни наша оскудеша, и гневом Твоим исчезохом. Лета наша, яко паучина, паучахуся, дни лет наших ниже 70 лет, аще же в силах 80 лет, и множия их труд и болезнь, яко прииде кротость на ны и накажемся. Кто весть державу гнева Твоего, и от страха Твоего ярость уисчести? Десницу Твою тако вскажи ми, окованныя сердца мудрости. Обратися, Господи, доколе, и умален буди на рабы Твоя. Исполнихомся заутра милости Твоея, Господи, и возрадовахомся и возвеселихомся. Во вся дни наша возвеселихомся за дни, вняже смирил ны еси. Лета, вняже видехом злая. И призри на рабы Твоя и на дела Твоя, и настави сыны их. И буди светлость Господа Бога нашего на нас, и дела рук наших исправи на нас, и дело рук наших исправи. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворит ся, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчей, от словеси мятежна. Плещма Своима осенит тя, и под криле Его надееши ся, оружием обыдет тя истина Его. Не убоиши ся от страха нощнаго, от стрелы, летящей во дни, от вещи, во тьме преходящея, от сряща и беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяча, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближит ся. Обаче очима твоима смотриши, и воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище Твое. Не приидет к тебе зло, и рана не приближит ся телеси твоему. Яко ангелам Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его, и явлю ему спасение Мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешнаго. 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 Огради мя, Господи, силою честнаго и животворящаго Твоего креста, и сохрани мя от всякаго зла. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи Человеколюбче, благотворящим благосотвори, братиям и сродникам нашим даруй, яже ко спасению прошение и жизнь вечную, в немощах сущие посети, исцеление даруй, иже на море управи, путешествующим спутешествуй, служащим, милующим нас грехов оставление даруй, заповедавших нам недостойным молитися о них, помилуй по велицей Твоей милости, Помяни, Господи, прежде усопших отец и братий наших, и упокой их, идеже пресещают свет лица Твоего. Помяни, Господи, братий наших плененных, и избави я от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и даждь им яже ко спасению прошение и жизнь вечную. Помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных, и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистыя Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии, и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу, во Святей Троице единому славимому и покланяемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, яже содеях во вся дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и нощи, делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, ленностью, прекословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, шелоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствы, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными, имиже Тебе, Бога моего и Творца, прогневах и ближнего моего онеправдавах, о сих жалея винна себе, Тебе, Богу моему, представляю и имею волю каятися, точию, Господи Боже мой, помози ми. Со слезами смиренно молю Тя, прешедшая же согрешения моя милосердием Твоим прости ми и разреши от всех сих, яже изглаголах пред Тобою, яко благ и человеколюбец. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без исления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святейший Владыко, благослови. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. В руце Твои, Господи Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой. Ты же мя благослови, Ты мя помилуй и живот вечный даруй ми. Аминь.